Ben Doktor Tuğrul Saygı. Horlama proteziyle hayatınızda neler değişti? Bunlardan biraz bize bahsetmek ister misiniz? 5 sene önce sizin kliniğinize geldim. 136,5 kiloydum tedaviye ilk başladığımız zaman. Şu anda 101 kiloya kadar düştüm. Çok güzel. Terleme, gün içinde yorgunluk, araba kullanırken uyku ya da uyur halde gezme vardı. Daha önce swap maskesi kullanmaya çalıştım. Swap maskesinde yalnız şöyle bir sorunla karşılaştık. Elektrik kesildiği zaman sanki boğulacakmış gibi kalkıyorsun. Bir kişide horlama ve uyku apnesi varsa biliyorsunuz rahat nefes alamadığı için adeta uyku sırasında bilinç kapalıyken vücut savaşıyor, nefes almaya çalışıyor. Ve bu da doğal olarak sabahleyin kalktığınızda çok ciddi bir yorgunluk oluyor ve bu yorgunluk gün içerisinde yayılıyor. Bu da ister istemez sizi gün içerisinde hareketten uzak tutuyor, uyuşukluk yapıyor. Fakat protezle uyuyup uyku kaliteniz arttığı zaman daha dinç kalkıyorsunuz, daha enerjik oluyorsunuz.